Dopo spazio. Sto buono. 8 a 6. Perché, cosa è successo? Dime, Marco. Tie break. Fanno in banda. Sempre bate bene, eh. Questo è bellissimo, eh. Questo è bellissimo. Lasa andare che fuori, no? Uno pari. Fatto di corsa, eh. Cambia subito. Pum. Pum. Alora. Pum. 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 Adesso ce la fa. 4. Dai. Dai, dai. Adesso Vico! Fora, fora. Xe fora. Finito.